Kua whakapuarehia te taiwhanga pāpāho hou o te Whare Pāremata mō te ratonga whakapākehā whakamāori o tērā whare. Kia tahuri ake tātou. He whakanoa, he whakarewa i tētahi kaupapa kua roa nei e wawatahia ana e te Whare Pāremata. E kōrerohia ana me pēnei kei te mahi te whakawhiti reo, me tuku tahi. Ka taea te Te rerenga whakaaro, he mea pai tēnā mō, mō tātou ngā kaikōrero Māori kei roto i te whare. I mua, me whanga te kaikōrero i te reo, kia mutu rā anō nā kaiwhakamārama ki te whakapākehā i nā kōrero, kia mārama ai ki te katoa. Heoi, ināianei kei te whai te Whare Pāremata i te tauira kua roa nei e whakatinanatia ana e nā pāremata o te ao, pēnei i te whakakotahinga o nā whenua. I raro i tēnei pūnaha, kua kore ngā mema e kohete mō te, mō te, mō te roa o te haora, o te wā mō rātou ki te kōrero. Tuatahi kua whakatūtuki ai te ngā moemoea o ngā mema paremata Māori kia taea ai tātou te kōrero o tātou whakaaro, Ināianei, kore tātou e kōrero ka tū, ka kōrero ka tū, hei tatari i te whakapākehātanga. He painga kei roto mō rātou e mātakitaki ana inā whakanekeneke mā te pouaka whakaata. Mō te hunga Pākehā, ka pai mō rātou ki te whakarongo ki te, ki te whakapākehātanga engari me te whakarongo anō ki te reo. Koinei te, te tino pai mō rātou. Hei te ahiahi nei te wā tuatahi ka whakapaohotia nā whakapākehatana mā te mihini taringa nei. Rāpara Tawhai, Te Karere.